Коронавируса пула ача-пӑча поликлиникисенче пӗр вӑхӑт вакцинаци ӗҫне чарнӑччӗ. Анчах профилактика прививкисен наци календарӗнчен юлма юрамасть. Иммунизаци ачасен пурнӑҫӗн кашни тапхӑрӗнче тумалла. Унсӑрӑн тӗрлӗ чир аталанма пултарать. Тӗплӗнрех сюжетра. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче прививка тума пуҫланӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ ҫирӗплетнипе ҫак ӗҫе малалла тӑснӑ. Унччен пандемие пула пӗр вӑхӑт ачасене вакцинацилемен. Ирхи саккӑртан пуҫласа 18 сехетчен кунта пӗчӗккисене йышӑнаҫҫӗ. Инна Михайлован ывӑлӗ 10 уйӑхра. Хальхинче пӗчӗк Ваньӑна пневмонирен Превенар вакцинипе тивӗҫтерчӗҫ. Тухтӑрсене шаннине пӗлтерчӗ ача амӑшӗ. Шӑнкӑравласан тӳрех килтӗмӗр, тет. Ольга Палагушина та ҫур ҫулти Павел ывӑлне прививка тума илсе килнӗ. Анчах та чылайӑшӗ тухтӑр сӑмахне итлемеҫҫӗ. Пӗлтӗр 1377 ашшӗ-амӑшӗ вакцинацирен ютшӑннӑ. Ҫакӑ ача пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ пулнине асӑрхаттараҫҫӗ тухтӑрсем. Хӑш-пӗр инфекци чирне эмелпе те ҫӗнтерме пулмасть. Вӗсенчен профилактика прививки кӑна хӑтарма пултарать. Полиомиелит аталанса кайсан паралич пулма пултарать, гепатит Б, цирроз тата печень ракӗ пулма пултарать. Пӗчӗк кӑна суран та вилӗм патне илсе ҫитерме пултарать, столбняк аталанать. Ҫавӑнпа унран та прививка вӑхӑтра тумалла. Коронавирус тапхӑрӗнче ачи-пӑчине прививка тума килӗшменнисен йышӗ ӳснӗ. Ҫакӑ ахӑртнех больницӑра вирус ертесрен хӑранипе те ҫыхӑннӑ. Ку ахалех. Пепкесене сывӑ ачасене йышӑнакан уйрӑмра вакцинацилеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта сывлӑш тасатакан хатӗр пӗр чарӑнми ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗн ҫакна астумалла. Хӑйсен те, хӑйсен ачисен те сывлӑхӗ прививка вӑхӑтра тунинчен те килет. Пандеми вӑхӑтӗнче эпир ачасене прививка тӑватпӑр. Поликлиникӑра гигиенӑна ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Ашшӗ-амӑшӗ поликлиникӑна киличчен малтан тухтӑр патне ҫырӑннипе черетре нумай кӗтмелле мар. Пурте пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ аякрах пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр иккӗленмесӗр поликлиникӑна ачана илсе килме юрать. Тухтӑрсем вакцинацие вӑхӑтра тума сӗнеҫҫӗ. Унсӑрӑн нумай ҫул каялла ҫӗнтернӗ чирсем таврӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра прививкӑсене тума чарсассӑн ытти хӑрушӑ инфекцисене ӳсме май паратпӑр. Календаре кӗнӗ прививкӑсене ашшӗ-амӑшӗ вӑхӑтра тумасан ытти хӑрушӑ чирсем алхасса кайма пултараҫҫӗ. Наци календарьне 12 прививка кӗрет. Ку е вӑл сӑлтавпа вакцинацирен хӑракан ашшӗ-амӑшӗн тухтӑрпа канашламалла. Ҫавӑн хыҫҫӑн чылайӑшӗ ачисене иммунизацие хутшӑнтарма кӑмӑл тӑвать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.